kadok ave Malong News 24/7 kelang arat doan aphan nili hamren phrang kepen kardom pajir lo kardom non nili kido ladak lake hamren Gov Higher Secondary School along non ladak KAAC kilik along non result pipon bomlo lasi postal ballot paper abang ke non first round abang pipon lo lake Duar Amla Amri Chinthong Socheng Rongkh la pho phansi pipon lo Duar Amla long BJP atum long pono lake narkep APHLC atum long pono isi lapen ESDC atum long pono isi lasong taksi Amri along ta putha long bonchulo ADF atum cap lapen Congress atum isi lapen APHLC atum isi lapen rejected ke ave lapen Chinthong abang ke BJP sirkep lapen Congress hini APHLC hini rejected isi lapen Socheng along abang ke BJP truck ESDC pho Congress abang isi lapen independent abang private lasong taksi Rongkh along tame BJP narkep lapen Congress pho APHLC isi lapen independent hini non amat nilitum kelong dun ateng plote lan si long dun bicar la asi puthot paklang ponthi phansi nili kadok ave Malong News kelang aratum hanan ta chuniri lo kadok ave pini labangso counting jujetik nang kelang dun verja phansi nili chuniri lo kadok Litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta